Dziś temperatura wynosi mniej więcej jakieś 200 stopni w cieniu. To jest tak, piec hutniczy to jest nic. Ja taka stylóweczka, proszę, Las Vegas Parano. Już tam obiecałem jakiś czas temu. A, jak jechałem autobusem do Katowic, że sprawdzę, jak będzie 1000 łapek, jak się jedzie tramwajem. Robota idzie, chłopcy dobrze robią. Ulica wyremontowana 2 lata temu. No i było chyba, że jak będzie 1000 łapek, to pojadę tramwajem do Katowic, czy się da. Było chyba z 2000. No to wywiązuję się z obietnicy. Myślę, że należy mi się łapka w górę za to zajść. Dla miłośników Hicy raj na ziemi. Dla ludzi starszych i schorowanych, no, częstotliwość pogrzebów na cmentarzu przy Kraszewskiego, mam wrażenie, od czasu wzrostu temperatury wzrosła. Proszę na siebie uważać, szmarować się, ochraniać głowę, oczy, spożywać dużo napoi, niekoniecznie tylko alkoholowych, bo to paradoksalnie nawet odwadnia. Nie wchodzić do wody po spożyciu alkoholu. Jak spożywać alkohol, nie wchodzić do wody. Na wszelki wypadek na przykład jeszcze nie kąpać się w domu w ten dzień, ani następny. Poczekać, to się to przyschnie, odpadnie. Za 2 minuty z tego oto pięknego przystanku Bytom Urząd Miasta, bo za tymi krzakami znajduje się Urząd Miasta. Nadjedzie na tu proszę nowych, pięknych, wyremontowanych torach na trasie od Witora. Wszystkie tory wyremontowane, wszystkie przejazdy, cała trakcja, wszystkie przystanki. No co się jedzie po prostu jak... Ale smażelnia i oto smola. Adela numer 7, niskopodłogowy, nowoczesny, klimatyzowany, cichutki, czerwony, czyli szybki. Ależ to będzie niesamowita podróż. I 13:37. Wchodzimy, zobaczymy, o której wyjdziemy. Taka technologia jest na Górnym Śląsku. Siup i kupione. Podróżuje się w warunkach ekskluzywnych. Zobaczymy, za ile i czy w ogóle dojadymy. Trasa ta bez przystanków na żądanie, nie cała, tylko od Urzędu Miasta w Bytomiu do rynku w Katowicach ma 32 przystanki. Ludzie. 14:40. Bilet kupiony o 13:30. Ale się kurzy. Ja pierdzielę. Bilet kupiony 13:38, czyli jechaliśmy tu godzinę i 2 minuty. Przejechaliśmy, mam wrażenie, nie wiem, jakbym jechał z Teksasu do Nowego Orleanu. A nie wiem tak naprawdę, jak to daleko, tak sobie wymyśliłem. Godzina 2 minuty, 32 przystanki, nie licząc tych na żądanie. Także no, jest to wyprawa nieprzeciętna, ale dla chętnych podróży tramwajem Straßbanka numer 7 czeka. A teraz zobaczmy, prawda, co na fali. Żyrafa wciąż w remoncie, ale to nie jest tak wyremontować tak skomplikowany i potężny obiekt, artefakt architektoniczny. A proszę Państwa, basen Fala, uruchomiony w 1967 roku, ponoć był tam uznany za jeden z cudów architektury polskiej i odwiedzany przez rekordową liczbę ludzi aż do 2014 roku, kiedy go zamknięto. I ja jakimś sposobem nie odwiedziłem go ani razu. Ale teraz się przynajmniej załapię na jego nową odsłonę, można powiedzieć. No tam ludzie chwalą. My jesteśmy tu, a musimy dojść tu. No to tak.
tu i siup. Jak z cenami, proszę Państwa, całodniowy powyżej 16 lat 47 zł, a z Elką 70. No, mogło być gorzej. To są te. Odczytaj bilet. Dzień dobry. Ale luksus. Lidlowy vibe sprawdza się świetnie, ale trochę obcierają, kurde. Jednak są tu pewne wady produkcyjne. Burgerek, cheeseburger 31, no 2 cheeseburgery i 2 lechy 86 zł. Nie jest mało. Ale czy ktoś się spodziewał, że będzie? Tam kula już nie działa, bo ktoś zepsuł. Zielona zjeżdżalnia chyba też nie działa, bo ostatnio gościu z niej wypadł. Traki też są póki co jeszcze nie otwarte. No ale to dopiero może tydzień czasu wszystko funkcjonuje. Ja muszę Wam na pewno nagrać jak tak. Skaczę stamtąd, jak jadę stamtąd. Do zamknięcia godzina z hakiem i raja na tych wróżbanach nie topnieje. Tam se ludzie pływają, proszę, pontonikami ładnie. Tutaj jest takie akwarium, że widać od dołu co się dzieje. Nie, z żółtej to ja odpadam. Proszę Państwa, jadymy! Ło, pieruna! USS Batory zwodowany. I to bez szampana butelki. Jadymy! Torpedo 1! Torpedo los! Ło, pieruna, ale sam jest ciemno, te! Ło! Nic nie widzę! Ło, siubary! Ło! Tauchen das U-Boot. Patrzcie jaki bajer. Będzie, proszę Państwa, skok. Na pamiątkę starej fali zostały zostawione te stare skocznie. Teraz są niżej, a kiedyś było 5 metrów, 7 i 10 tam na samej górze. Ja, Ola, skoczyłabyś tak. Teraz Pan Mikołaj będzie skakał. Muszę sobie poprawić baty, bo mi się wpiły. Kurde, na fali brakło czasu. Bardzo tu pilnują czasu. Już minuta to już nie wleziesz, ale ogólnie kompleks oceniam pozytywnie. Bilans całokształtowy dzisiejszej podróży oceniam pozytywnie, bo z Bytomia da się dojechać tramwajem do Katowic. Oczywiście bardzo długo, jest to kompletnie niepraktyczne i mega nudne. Chociaż tak naprawdę to jedzie tylko jakieś 10 minut, może 15 dłużej jak autobus. Fala jest spoko, ale będzie bardziej spoko jak wystartują te food trucki, co są tam z tyłu i będzie można sobie kupić coś lepszego do jedzenia, bo jest tylko jedna w tym momencie taka kawiarnia. Ceny są takie: Coca-Cola 500 ml 10 zł, gofr suchy, dycha, burger 29, cheeseburger 31, fryty 12. Nie było frytek. Nie było frytek. Big Milk 6, no to już musicie sami ocenić, dużo, mało. No cena dla niektórych może być trochę duża faktycznie, ale no pamiętajcie, że można sobie tu przyjść na cały dzień. 47 zł. Możecie przyjść rano i siedzieć do 19. Tak to wygląda planowo. Jest git. A w ogrodzie różanym, jak to w ogrodzie różanym, ćwiczą jakieś karate.
Proszę zostawić mnie łapkę w górę. No i nara.